Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Efirde Bugün yayını ve bu künler devamında bizler Qırımda yüz bergen vaqialarnı muzakere etemiz. Malüm olğanı kibi, bizim vatandaşlarımıznı bu Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâlnı ve bizim Aziz ve Ahtem, Aziz ve Asan Ahtemovlarnı diversiyada qabaatlaylar. Bugün bu aqqında biz uquq qorçalıcınen Abdureşit Cepparovnen muzakere etecekmiz. Selâm aleyküm, Abdureşit ağa. Aleyküm selâm. Abdureşit ağa, Qırımda yüz bergen adise-vaqialarnı nasıl izaatlarsıñız, nasıl qıymet keser ediñiz? İşte kene de Rusiye özü cinayetligini yaptı. Üç adamımızı aldı. Ebet, üç degil, beş aldı, amma soñ bu ekisi onıñ pancasından qutulması da er alda admin arest oldılar, perah olacaq inşallah, soñda ekisi qoşuldı, amma üçü şimdiki bu cinaiy iş açılıp, o, o işte maddeden, ağır maddeden ketiler olar, bu Nariman, Asan, bir de Aziz. Emiş, olar bir şey patlatqan, patlatacaq olğan, elbet, olğan şey yoq ortalıqta, amma bu ruslar bunıñ ustası, bu fitneniñ, bu yalan, olar bunı olara şimdiki uydurıylar bu yalandan olsa da, bu emiş diye, ne cinayetligi. Abdureşit ağam, siz Nariman ağanı tanıysıñız, onıñ rolü aqqında ne aytar ediñiz ve belkim siz tanışsıñız Asannen, Aziznen, bu balalarnen belkim tanışsıñız. Bu insanlar aqqında ne ayta bilesiñiz? Azizni tanımazdım. Aziz yaş oğlan, tanımazdım. Men babasını bir körgen kibi körüydim bir yerlerde, ğaliba da çoq körsem o adamı kerek. Amma Asannı yahşı tanırdım, ebet, Narimanı da tanırdım. Endi nasıl tanımaycaqsıñ dep bir çalışayıq. Asannı yahşı tanırdım qaç yıldan berli. O da Şevket Habilavnıñ işte yardımcısı olıp, yanında çoq yıllar böyle iştirak etken edi. Soñ biz ekimiz de bir yerde bir işler etken edik ondan. Öyle iştik. Men de bu başta Azizniñ alınğanını eşitken soñ, oquğan soñ, Narimana telefon açayım dedim, o köyünde eken. Başta men belledim Peramay rayonı, Dolson köyünde. Soñ bir açtım da, bir açtım, qaç kere açtım, almay Nariman, o da olsa Nariman özüni de endi evinde kelip tintep alıp kete ekenler. Soñ endi keçtek çıqsaq yola, evine degil de, Qırankoda kettik o tarafa. Elbet, ekisini de tanırdım. Tanırdım. İşte kendi nasıl deyim, onı tanımağanlar yoqtı, Narimanı başta baqsañ da, endi bayağı adamlar tanış etti özüni, çünki o işlegen yeri, etken areketi özüni tanıtacaq kibik. İşte endi bilen baqarıq neden bitecek bu iş. Ya Nariman ağamıznıñ rolü aqqında, milliy areketimizde rolü aqqında ne ayta biler ediñiz? Nariman da birinci birinci muavin olğan içün mecliste, o aslı birinci muavin olsa, amma bunda işte kendi muavin degil de, bunda başlıq edi Qırımda. Qırımda başlıq edi. O öyle olmasa endi status havflı. Havflı, çünki bilip duylar kim olğanını. Soñ bilirdi o, bildirdi, endi duyardı alacaqlarını, duyardı. Daa soñ laf etkenimizde de gene bekim pek öyle bir bir sürü askerlerni aydap ketirmeseler de, men bileyim, meni tınç almaya baqarlar, öyle bir eksik şeerden dep, öyle de olıp qaldı, özü, özü, özü işte duyğan kibi. İşte rolü, nasıl deyim endi, nu, reis de endi, o rolü nasıl olur, yolbaşçılıq eterdi mında Qırımda, işte etecek işini eterdi o. İşte biz daa kimerde etken sözlerine, yazğan şeylerine şaşırdıq, nasıl öyle bu oğlan, ya bu insan daa saqınmay, ya oğramasa bir şey dep. İşte duyğanımız de olıp ketti ya. Mana şimdiki epimiz bileyik ne olğanını, nasıl olğanını. Ya fikriñizge köre neçün yedi yıldan soñra, aman-aman şimdi sekiz yıl olacaq, Nariman ağa pek öyle faal, daima pek faal olğan edi. Neçün şimdi, nenen onı bağlaysıñız? İşte ükümetniñ de özüniñ bir planı bardır, Rusiye. Ebet, bu platformanıñ da olğanı, ebet, tesiri oldı. Çünki onda şimdiki geçen ay, geçen yılnıñ soñunda, soñki ayında, dekabrde o maddesini ne küçlendirdi o, bu ugolovnıy statyasında şimdi 180 toçka 1 statyasında onda от şesti do deseti let bu kimde kim bu Rusiye işte şübeli etsen içün tam bu işte platforma olğan ne de olsa tesir olğandır. Olğandır o biz bardı iştirak etti onı episi bile ükümet de bile rus ükümeti bile. Onıñ içün onıñ tesiridir deymiz. Abdurşit ağa, malüm olğanı kibi, qırımtatarlarnıñ milliy areketi öyle daima öyle barışıqlı olğan edi, amma bizlerni bugün ekstremist, terrorist, endi diversant kibi böyle adlarnı bizge qoyalar. Olar bizlerden ne isteyler? Öyle ad bize qoymaylar. O yañlış şey. Onı Rusiye, amma Rusiyeniñ de kim olğanını episi bile, o yalancı, pek perşan bir ükümet, onı men bilsem inanğan azdır. Elbette, dünyada bizni adımızı qoysalar, desin, e, bu ağır şey, biz nasıl kötererik? Onıñ içün Rusiyeniñ propagandasını, bütün işteki olğan şeyni episi bile, padişasından başlap soñki insanınace. Onıñ içün men bilsem, pek öyle bir bize ökünme şey yoq. Ne eken Rusiye ayttı, ayttı işte Rusiye, o bize ekstremist deycek, biz ne o öyle alışqan, öyle yaşay devlet. Yalandan, iftiradan öyle yaşağan devlet. Onıñ içün men bilesem, biraz sabırdan dünya qoşulır, bu platformada olğan devletler qoşulır, teşkilâtlar qoşulır, milliy milletimiz iştirak eter, o insanlar qurtulır bu işinden. Abdurşit ağam, ya aq qorçalayıcılarnıñ rolü nasıl olmalı, neler yapmalısıñız? Neler yapacaqmız? İşimizni yaparıq. Biz mında çoqıq, çoq dep barıq, bir, bir ekşilik barıq, bir eki. Episi öz bilgi mında şimdiki yoq, ale bir episi bir yere urulsa, birisi dokumentlerini yapar, birisi işte mına bu advokatlarnıñ işine qoşulıp ya bir şarlıq ete. Episiniñ bir alıp barğan bir vazifesi bar. İşin episi qoşulıp bu iş yapılğanda o, o, o işte öyle oluyor bizimki. Şunı nasıl diyeyim size, onı tarif etmesi qıyın, çünki hepsiniñ bir ayrı-ayrı özlerine alıp barğan vazifesi bar bu aq qorçalayıcılarnıñ. Mına şimdiki eki künden berli olacaq oldı, olmadı bu mahkemeler, bu kelip de destek destek etkenlerniñ alıp kene de 49 adamnıñ, mına eki künden berli bekleyik olmadı, ebet, o soñ apellâtsiyası bar, soñ YESPÇsi bar, bunıñ işleri yapılıyor onıñ. Ondan neden aytması qıyın onıñ, yapılıyor. Ya aq qorçalıcı olmağa bugün Qırımda bu nasıl? Hayatıñız telüke astındamı ya da nasıl? İş tek, bu da bir iş. Şoför olması da qıyın mesele. Yola çıqaysıñ, Alla bilir, yolnıñ soñuna baracaqsıñ, barmaycaqsıñ, çünki bu qadar şimdiki işler ögde çıqazalar. Er bir iş kibi, bu da bir iştir da. Biz şekerniñ onı tüşünip oturacaq olsañ, işni yapıp olamaycaqsıñ. Onıñ içün biz işimizni yapayıq, yavaş-yavaş, yani Allahtan. Ya Ukrainada yaşağan vatandaşlarımız ve bugün mına bir çoq vatandaşlarımız çıqtılar Qırımdan. Olar ne yapmalılar? Olar da, olarnıñki bizge baqanda tikaran qolacadır, çünki biz mında Qırımda biraz havflıca. Mına misal aqşam olsa, anavı bir tehnikañ barmı, şeyiñ barmı, temizleysiñ, şey etesiñ, nerede tıqacağıñnı bilmeysiñ. Bar o şeyler, yaratsızlıq bar, amma onda Ukrainada bu taraftan bollıq serbestlik, onda iştirak etmek, iş etmek mümkün. Bütün dünyayı duyurıp, tüşünip alıp, bir bir plan qoyıp işlemek kerektir da. Abdurşit ağam, siz de mına Milliy areketimizniñ faal iştirakçilerinden biri olasıñız. Avdet yolumızda faal iştirak etken ediñiz. Mına o vaqıtlarnı alsaq, bugünki künlerini alsaq, usullar nasıl olğan edi, bugün nasıl usullar qullanmaq kerekmiz? Er bir zamana köre ağır şeyler de oluy, qolaylıqlar da oluy. Baştaki zaman desen, ebet, başta Fesbuk yoq, bir haber dağıtmaq içün, o, bilmem, özüniñ bir usulları bar da, herhalde qıyındır şimdikine baqanda. Şimdiki advokatlar çoq, ya vaqıt advokatlarımız yoqtı, onıñ içün bir şey olsa, o insan öz-özüne işlemek kerek edi, yanındaki cemaatına işlemek kerek edi. Ya şimdiki o taraftan qolayca bir taraftan, ebet, bu ceza da ağır şey, amma herhalde şimdi Fesbuk var, sotseti, o bir şey tez haber dağılay. Soñ bu advokatlar bar şimdiki, em çoqlar, az da degiller. Onıñ içün başta bir insan barıp qurtarmaq içün, çıqarmaq içün biñlerce insanlar toplanıp barmaq kerek olsa, şimdi qolay bir insan bar, advokat, yanında bir-eki destekçisi işini yapaylar. Amma ben, elbette, şimdi bütün olğan tehnika, bütün olğan bu, bütün olğan işte munasebetlermi ya bir bağımız bar, episini kerek qullanmaya elbet. O, şimdiki çoq usulları bar, qolay usul, qolay dep mümkün. Başta ükümetten çıqamaz tışarı, şimdi çıqmaq mümkün, barılacaq yeri barıp olmadı, şimdi barmaq mümkün. Şimdiki bu ağır adiseler olsa bile, qolaylıqlar da çoq şimdi. Onıñ episini qullanmaq kerek ebet. A, o, ya o vaqıtlarını hatırlasaq, neni ayrıca qayd eter ediñiz? Mına milletimizni avdet yolunda iştirak etkenlerini ve bu, mına bu ceryan aqqında ne ayta bilesiñiz? Vaqıtte, vaqıtte de qolay degildi. Şimdiki ardı baqsaq, körüle, amma qolay, ayttıq, halq artımızdan, bilmem, qaytıp keldik. Öyle degildi, vaqıtte de pek qıyın edi. Qıyın edi, amma er alda yaşlıq vaqtı endi, yaşlar da çoqusı olarda areketçanlar, bet boldurmaq yoqtı, toqtamaq yoqtı. Em de insanlar inanırdı yolbaşçılara, inanırdılar, işanırdılar. O taraftan şimdiki zayıflıq bar. Onıñ içün bardı vaqtı, elbette, vaqtı büyük farqı bardı bu, bu şeylerde. Soñ, evet, kit-kite zaman öyle oldı. Ortalıqta çoq büyük darılmıqlar bar. Baqaysıñ, işte, birisi bir tarafta, birisi bir yolda. Bu şeyler bar şimdi. Mına, dün keldiler Arqadaşlar da aqşam keç maalden deyler, neçün daa çoq insanlar olmaq kerek edi, em de meclis azaları ya rayondaki aktivistler, ya meclisler, ya baştaki meclisler, niçün olar yoqtı, niçün olar destek etmediler dep, elbet, çoq meseleler bar. Çoq meseleler bar, elbette, daa çoq adam olsa lâyıqtı, amma olğanı kibi oldı. Şimdi de bizde bir toplaşıp laf etmeyik dek, neler oluy aslı, neler oluy da, ne yapmalı da, böyle tikaran bir bekitmek kerek bu şeyler, bu zayıflıq olmasın pek dep. Begüm, insanlarnen çalışmaq kerek, nasıl fikirdesiñiz? O vaqıtları insanlarnen çalışa ediler, cemiyetnen çalışıla edimi, nasıl olğan edi o vaqıtları? O vaqıt insanlardan çalışılırdı, pek çalışılırdı. Biz mına işte çalışmağan köyler mi, bölgeler mi, ya bilmem bir şeerler barmı, iş etip barıp, adamlarnı qıdırıp tapıp, laf etip iş etip. Şimdiki öyle şey yoqtır. Şimdi öyle şey yoq. Şimdi insanlar işte özüne köre mına sotseti yeterli dep, bu adamlardan körüşmek mi, barışmaq, qonuşmaq bile şimdi o taraftan çekildi. Ortalıqtan çekildi. Onıñ içün qaysı bir yerde bir grant olsa, mınday bir eki vazife olsa, onı yapacaq, başqa yoq. Amma bile özlügimnen varayım, yapayım, körüşeyim, iş yapayım, öyle şey şimdiki yoqtır ortalıqta. Ya ne içün, ne içün yoq? Mına biz köremiz, o qadar çoq adiseler yüz bere. Biz köremiz, nasıl qıyınlıqlar. Ne içün yoq? Amma men de hatırlayım, bilesiñizmi, men de o vaqıtlarnı, men de Özbekistanda büyüdim ve halqımız pek faal olğan edi. Men hatırlayım, nasıl insanlar toplana ediler, tentüvler de olıp keçe edi, amma insanlar o qadar, bilmeyim, tırışa ediler toplaşmağa, bir şeyler yapmağa, bir şeyler yazmağa. Ne içün şimdi böyle areketler az körüne? Kim bile endi ki, açıqtan-açıq aytması da pek doğru olmaz böyle vaqıtte. Mına yaqında biz Hacı Pleniy özü meclis azası nasıl oy da bir 200 qaç adam, 250 mi, 260 adam halq vekili, mına bir şey kerek olğanda etrafımızda adam az dey. Soñ yanımızdaki birisi doğruladı, olar dey onda o küreş içün kelmediler. Başqa şey içün keldiler. Özü menfaatına ya bir deputat olıpmı, ya bir şeyge çıqmı, ya bir tükânı barmı, ya biznesi barmı, bunı qorçalamaq, bunı beslemek içün keldi, amma iç de bu şey içün degil. Onıñ içün işanğanıñız, ümütiñiz nafile dep, o işi de bardı. Doğrusını aytsaq, o işi de bardı. Onıñ içün bunı aytsaq da olacaq, aytmasaq da, biz eşitkenler, körgen çoq, amma er alda böyle şey oldı. Onıñ içün bu sağlamlıq yoq demek ki, soñki vaqıtlar. Onıñ içün biz beklegen şeyler olur dep, deyim de, kelgen vaqıt, mına deyim de, onda kelgen de olayım beklep, o keleyim de milletime fayda etim dep kelmedi o. Bunıñ bar eken onda bir özüniñ bir başlağan işi, onı yönetmek içün, onı qorçalamaq içün, ya ona bir yardımcı olmaq içün. Onıñ içün o adam, o adamdan beklemek şey yoq, onı baracaq da, birilerini köterecek, yardım etecek, ya özü de bir destekçi olacaq dep. Onıñ içün böyle işi bar ortalıqta. Endi deyim de, bu efirde belkim aytılacaq şey degil, amma endi sorağanıñ içün az olsa da olğan şey. Ve o vaqıtları da bir çoq mahkeme protsessleri olğan edi, çoq mahkemeler olıp keçe edi. İnsanlar bu protsesslerge nasıl davrana ediler, o vaqıtları toplana edilermi, o vaqıtları da insanlarnı qorquza ediler, nasıl o vaqıtları keçe edi, mahkeme protsessleri nasıl keçe edi? Pek öyle çoq şimdikine oqşap mahkeme protsessleri yoqtı vaqti. Vaqti azca olurdı şeyler, sirekçe olurdı şeyler. Elbette, vaqti de vardı bir varıp destek etmek, şey etmek, amma şimdiki elbet ziyadesinden şimdiki pek çoq adamlarımız kete, mına yılda qaçar-qaçar adamlar alaylar. Onıñ içün bu taraftan şimdiki de yahşı destek eteler, mına mahkememiz olsa, yanına barıp insanlar oy, onlar, yüzler adamlar oy. Onıñ içün o taraftan o vaqıtki de, şimdiki de, men bilesem, bir destekçiler. Abdurşit ağam, ya siz nasıl tüşünesiñiz, mına faal gençlerimiz bar, olar ep bir mına barlar, olarğa nasıl tevsiyeleriñiz olur, olarğa Qırımdan çıqmağa, mında küreşmege, mında ya da Qırımda qalmağa, olğan vaziyette farqlı usullarnı qullanıp işini devam etmege siziñ tevsiyeleriñiz nasıl olur? Men bilsem, aslı küreş meydanı Qırımda. O ebet Kiyevdemi ya başqa yerdemi bar, o küreşkenler, küreş devam eteler, er alda endi künü çıqqan soyları endi ne yapacaq, mında olğan soñ ebet iştirak etmek kerek. Amma aslı kene de qaytıp-qaytıp, kene de meydan olacaq ya mına şimdi Qırımda. O bir qaç yıldan kene de Qırımda keçecek aslı da, çünki o bütün olğan şey bunda oluyor. Ebet, ya çettekiler de yardımcı oluyor, misal olğan şeylerden işte duyurıylar dünyaya, bilmem, çıqıp laf eteyler, kelip efirlerde, şeylerde, amma er alda küreş bunda olmaq kerek, yaşlar bunda qalıp küreşmek kerek soñunace. Çıqmaq o qolay, çıqacaq olsa o, o bitti, ondan çıqqan soñ da Alla bilir, devam etecekmi, yoqmı. Ep bir Qırımda qalıp, Qırımda faaliyetlerini alıp barmaq kerekler. Amma köresiñiz, köresiñizmi Qırımda ne ola? Yaşlar bayır, mına olar ne içün bayraqnen yüre ediler, bu bizim balalarımız, mına neticelerini biz köremiz. Ve mına bu olğan vaziyette Ukrainada, Ukraina ükümet olaraq nasıl qarşılığını bildirmek kerek? Ukraina ne yapmalı? Ukraina devlet de olğanını duyurmaq kerek. Çünki biz bileyik ki, neçün mına şimdiki gene qaytıp da ketecek olsaq, neçün de faallik yoq, neçün yaşlar böyle dep, etileran pek keçen degiller. Ya yedi yarım yıl keçtimi, ya endi mına bile olğanımız, tutıp alğanı Rusiye Qırımı Ukrainadan. Ukraina endi endi bir eki davranıp başladı, mına işte eki qanun qabul etti, bilmem platforma topladı, ya yedi yıl acemiyer dedi o. Bir qanun qabul etkeni yoq. Anı işte deyim de, on dört senesi tap Verhovnada da alınğan qarar da mına endi yerine ketirip yatır, bu da kerek kibi degil. Şimdiki şübe çoq. Onıñ içün ükümet halq baqtı, kördi, ğaliba bize Ukraina kerek degil emikin dep, öyle şeyler de bar. Onıñ içün ükümetten bağlı. Ükümet tekaran özüni yahşı bir davransa, kerekli bir qanunlar qabul etse, soñ biz duyacamız, biz Ukrainada kerek ekenimiz dep. Onıñ içün biz bunda bar bar bağlayıq, mına biz Ukraina, Qırım Ukraina dep, amma Ukraina ğaliba bir çoq endi baqayıq da ne yapacaq da soñacayınki bu platforması keçti, aydı mına şimdi Nariman test, aydı baqayıq bu nasıl davranacaq, nasıl iş aparacaq. Onıñ içün Ukraina meselesi bu da bir devlet deseñ, bir qıyın mesele. Abdureşit ağam, ya siz tüşünmediñizmi, niçün bizim halqımızğa er bir nesilge, er bir nesil böyle qıyınlıqlardan keçe? Mına Yekaterina zamanını alsaq, halqımız icretke tüşti, soñra bolşevikler zamanı oldı, bizim bütün ziyalılarımıznı mına qurşunğa tizdiler, soñra 44 dörtünci senesi, soñra avdet yolu, şimdi 2014-nci senesi. Niçün halqımız mına Asırlar devamında repressiyalar altında yaşay. Bilmeyim endi, ne deyim size, baş ya suledir da ştek. Bir, ekincide, biz özümiz de çoq ders yapmaya bilmeyik. Mına şimdi kene alsaq, aramızda, yoqsam Rusiyeden bir dostlaşayıqmı eken degen soyları bar. Yoqsam bu olğan keçken şeyler ders olmadımı bular içün? Endi 200 yıldan çoq olarnıñ işte pancasındayıq, neler körgenimizni özümiz bileyik, milletimiz bile, amma er alda ders etkenimiz az. İlle bir inanacaq söyler, o İsa kim desin, er bir nesil tarihı yañıdan başlay da ögde olğan şeylerni unutay. Onıñ içün ya aylanıp baqsañ, aslı qonuşılacaq degil, yanına barılacaq devlet degil, millet degil, ya aylanıp-aylanıp genleştik, bir bilmeyim. İşançlı, işanmlı yerge kim gene, nasıl gene olmaq mümkün? E, körip turysız Rossiya ne olğanı. Bu aslı küçü de bardır belkim, özüñiz ders etmegenimiz, özüñ bir, bir közüñiz açmağanımız. Amma endi o yağını olar bile, bu Rossiyanıñ yanında kim bar, qaysı bir devletler, milletler, o da kimse razı olmaz onıñ yanında olıp, kimse. O etrafında ille birisine erişip duruyor, o devletniñ. Şimdi bu olduqça Rossiya bile olacaq. Çünki kim bilir, belki zamanı kelir, ana baştaki devlet olğan şey bir de oğrasa, bir soñ bir de bugün belki qurtulır bizler em etrafındaki milletler. Abdurşit ağam, ve aramızda siz de aytıp keçtiñiz, öyle bir. Pervasız insanlar da bar. Atta mına bar öyle gençlerimiz, kim propagandist kanallarına, Rusiye kanallarına çıqıp, bizim milletimizni aqaretlep çıqalar, özleri qırımtatarlar olıp. Evelleri öyle, öyle insanlar oldımı? Ne içün böyle insanlar cemiyette peyda ola? Mına o qadar vaziyetimiz qıyın, o qadar acınıqlı tarihımız bar. Neden bu bağlı ola ve evelleri böyle insanlar bar edimi? Men bilsem, er vaqıt bar edi insanlar. Er vaqıt bar edi, mına biz endi avdet vaqtında da bu 30, 30 qaç yıl ögüne qaytqan vaqıt değil, olur da arada mına qaytmañız, devlet bizi özü qaytarır, işte öyle böyle soylar da vardı. Soñ devletniñ yanında komissiyasına bir şeylerni eşitilgen soylar da olurdı. Soñ day o kendisinde öten de öyle şeyler vardı, o vardı. O mutlaq olur, böyle şeyler. Ve çoq olmasalar da, azmı, çoqmı olıp durur bu şeyler. Onıñ içün şimdi, şimdi bar. Onıñ içün onsuz olmadı bizde iç. Onıñ içün şimdiki barlar ve başta yoq demeye o yanlış, başta da vardı olar. Amma o vaqıtları qorqu degen şeyni nasıl yeñe ediñiz? Qorqu degen şey o abstraktnıy bir şey. İnsannıñ bir qorqmağan vaqtı olur, qorqqan vaqtı olur, elbette. Kim bilgen, işte, bizim tüşünmedi vaqıt olmazmı eken deyim. İşimizi yapa verirdik biz, uyan endi, Alla bilir dep. Yapılırdı işler. Onıñ içün qorqu, bilmeyim, kim bilir, işte, ne diyecegimi de bilmeyim o mevzu, sualiñize. Yapardıq işimizi. Soñ Bilmeyim, katta onı o qadar tüşüngenimiz de yoqtı. Ve Abdurşit ağam, baqıñız, mına Rusiyede bar öyle insanlar, mına bir çoq musulmanlar bar, bir çoq milletler bar, kim bu repressiyalardan keçe, ale de bugün böyle kibi repressiyalardan keçeler ve Olardan birdemlik beklemek kerekmi? Nasıl siz tüşünesiñiz? Qıyın. Qıyın birlerinen o bir birdemlik ya bir yardım beklemek. Başta bir özümizge işanmaq kerekmiz, birinciden. Ondan soñ bu köstertti ya bu tecribe, mına şimdi kene platforma alsaq, 46 devlet keldi platformaya, bu özü, Ukraina özü 47, amma içinde mına saña dep bir türlü Türkiyeden başqa musulman devleti ya ükümeti yoq edi. Men endi bilmeyim ne içün, amma o qadara da o qadara da qırqıp keçirip sayısı musulman ükümetleri, olar yoqtı, onıñ içün Em ükümetler yoqtı, em de insanlar da. Rusiyede aslı başqa vaziyet. Onda bir-birine yardım etmek, destek etmek öyle şey, öyle şey em yasaq, em yoqtır demek mümkün. Onıñ içün çoqusı da özümizge işanmaq kerek, ebet, endi. Amma musulmanlar bar da Rossiyada, olar bize yardımcı olurlar ya destekçi olur demesi o qıyın mesele. Yani, yani olar öyle yaşamağa Alıştılarmı? Ne içün olar qarşılığını bildirmeyler? Ne içün olar böyle, mına, böyle şaraitlerde yaşaylar? Siz tüşünmediñizmi? Ve at olardan biz körmeyik, olardan biz körmeyik bizge destegini. Bu Rossiya, musulman olsun, rus olsun, olar acayip devlet. Men onda özüm yaşap, ösip çıqtım. Em de Rossiyanıñ 86 mı qaç ülkesi olsa, eñ azdan bir 55, altmışını yürüp çıqqandır men. İşte bir vaqıt durıp durıp. Onıñ içün içiniñ ne olğanını men yahşı bilem o qadar Rusiyeniñ. Onda insan insana dost degil, onda insan insana bir destekçi degil. Siyrek de bir şey belki öyledir, bu endi anomaliya degil bir şey, amma bile bir episi özü başına yaşağan insanlar. Kimerde biz yolda keterdik, Kilometrlerce köyler yoq, mında siyrek köy arası, köyden köyge uzaq ne. Soñ barıqsaq, tutumız, bir şey toqtap qala deseñ, bir qol uzatqan ya bir yardımcı olmay, qapılarnı açmaylar olar, saqınıp qorqunç. Onıñ içün öyle bir devlet, onıñ bir yaşağan soyları mında Kavkaz tarafta, bir de Krasnodar, Stavropol qala içi, onıñ boş endi bir kiyikler olar. Kiyik millet, kiyik devlet, onıñ içün olarnıñ logikası bam-başqa. Biz bilgen izmereniye, biz bilgen bir şey aslı başqa, amma olar yaşay özü bir, özü bir dünyasında, özü aleminde, olarnıñki, biz onları añlap olamaq, olar bizi añlap olamazlar. Ya bizim halqımızğa, mana baqıñız, o qadar vaqıt keçti, şimdi yañı nesil bu sistemada öse. İstesek, istemesek, tesir ete. Soñ bizde problemler olmazmı? Mına biz baqamız diger devletlerni, Kazan tatarlarını alamız. Añlaymız, añlaymız ki, biz pek farqlımız, pek farqlımız. Amma şimdi bu sistemde yaşap, bizim mına kelecek nesilne tesir ete bilemi? Nesilni qorçalap olurmızmı? Tesir eter, eter ebet. O, mına biz bileyik, başta bizim yaşlar oqusa Kiyevde, Harkov, Odessada ya olarda, şimdiki bizim yaşlar oqumaya istey, mına kiteler Moskva, Piter, Voronej şu taraflara ketip oquylar, Kazanda. Ebet, onda yaşağan soñ, onda oquğan soñ, olardan terbiye körip, olardan, olara uyıp kiteler bizimkiler. Bu şey bar. Bu şey bar, bizim duyaıq bu şeylerniñ episini. Ve tesir olur. Eger neye baqay, qaç vaqıtece, ne zamanaca biz olacaq bu betniñ içinde. Eger devamlı olsaq, çoq olsaq, men bilesem, vaqıt pek qıyın olur, biz de olara oqşap ketmekimiz mülkün. Çünki biz daa Rossiyada olmazdan başta bir öz başımıza kimse zorlamasa, işte zorlamasa bile, biz dilimizi, endi olarnıñ dilini aldıq. Bizim daa endiki bize insanca ya milletimizniñ dilini laf etken pek az. O ondan başlay episi. Onıñ tilini laf etken soñ, onıñ, onıñ qafasından tüşünip başlay, onıñ kibi tüşünip başlay, onıñ kibi yaşap başlay. Öyle olmaq mümkün. Ve Abdurşit ağam, asılında bugün bu repressiyalarğa oğrağan ailelerine ve bütün milletimizge nasıl tilekleriñiz olur? Tilekler, ebet, soñrace sabır etip çıqmaq kerek. Em de mana ya oğradım, ya bir şey ettim dep evde oturıp, ya çıqmamaq degil de, susıp, pısıp, onı yürmek kerek, insanlarnen qonuşmaq kerek, özüne oqşağan şeylerni bar ki, destek etmek kerek, yardım etmek kerek. Kimerleri dey, ya ne yapmaq mümkün? Ne yapmaq mümkün? Deyim, bir, elnen bir paket alıp, içine bir-eki şey qoyıp, barıp bir, bir de bir qapalğan insannıñ qorantasını, yaş balalarını körip çıqsañ, bu da bir bir şey. Sen tanıma o adamnı. Onıñ içün ayda bir kere iç olmaydım, adet etip, bir destek etseñ, barsañ, körseñ, bu da bir em savabı bar, em faydası bar. Onıñ içün, işte, bir-birine bağlı, destek etmek kerek. Abdurşit ağam, çoq sağ oluñız, sizge can yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bizler ise yayınımıznı devam etemiz. Bizlernen canlı bağımızda aq qorçalıcı Abdurşit Ceparov olğan edi. Ve bu künler devamında bizler Qırımda yüz bergen vaqialarnı muzakere etemiz. Ve Nariman Celâlnıñ bütün faaliyetini biz bilemiz ve Nariman Celâl ağır künlerge baqmadan, milletimiz içün bir çoq faydalı leyhalar yapqan edi. Olardan Luğat leyhası, keliñiz seyir eteyik, soñra yayınımıznı devam eterik. Odni govorât, Ey, vı çto v Krımu sovsem hvostı poджали? Boites pokazat svoyo nesoglasiye, mirites s nespravedlivostyu, molçite, kogda nujno govorit. Skoro mir poverit v to, çto krımskiye tatarı dovolnı nıneşney jiznyu. Vostorgayutsya Tavridoy, razvivayut novıy biznes, torjestvenno provojayut detey slujit v rossiyskuyu armiyu, ustraivayut kontsertı i yarmarki. Im otveçayut, Vı sbejali i uje ne ponimayete, kakovo eto jit segodnâ v Krımu. Kakovo eto ždat, çto k tebe rano utrom v dom načnut lomitsâ voorujennıye lüdi. Za çestnoye slovo mogut uvolit s rabotı, razruşit biznes, posadit v türmu. Vı ne možete ukazyvat, kak nam zdes jit. Vot vernites i sami delayte to, çego ždete ot nas. I etot dialog povtorâyetsâ izo dnâ v den, iz goda v god. On legko uvlekaet nas. Storony nahodât novıye argumentı v svoyu zaşçitu, desyatki laykov, repostı i kommentarii. Mı bez sojaleniya byem bolevıye toçki drug druga, obvinâya kogo v trusosti, a kogo v begstve. No bolşinstva iz nas boitsâ priznat, çto naş opponent v etom spore možet bıt i prav. Ved to, çto naş sobesednik živet v inıh obstoyatelstvah, ne podvergnut našim riskam, no i ne imeet naših vozmojnostey ne delaet ego avtomatiçeski nepravım. Ne stoit zabıvat, çto mı, po obe storony, adaptiruemsâ k obstoyatelstvam. Mı perestayem zameçat urodstvo, pronikaüşçee v našu jizn, ostro reagirovat na nego, načinaem prinimat ego kak normu jizni. Soglaşaemsâ na obşçestvo nedostoynıh lüdey, litsemerov i lžetsov. Bolee togo, k nas k etomu aktivno podtalkivayut, stiraya moralnıye granitsı i pooşçrâya predatelstvo sobstvennıh ubejdeniy. Мы позволяем себе насмехаться над слабостью другого, даже не попытавшись узнать ее причину. Мы начали радоваться неудачам и ошибкам друг друга, лишь бы оказаться правыми. И окрик со стороны вполне может помочь осознать нам, что мы стоим не на твердой земле, а стремительно погружаемся в трясину. Не стоит забывать ставить себя на место тех, к кому мы так категорично апеллируем. В своей погоне доказать правоту мы можем окончательно разорвать связующие нас нити, чего и добиваются наши недруги. Гораздо правильным и полезным было бы использовать возможности друг друга. То, чего не можете вы, могут они. То, чего нет у них, есть у вас. Нам давно пора научиться достигать синергии, умножать наши возможности и энергию. Но для этого необходимо научиться вести правильный диалог. Sayğılı teleseyircilerimiz, yayınımıznı devam etemiz. Bizlernen canlı bağımızda bizim şairemiz Maye hanum Safet. Selâm aleyküm, Maye hanum. Aleyküm selâm. Maye hanum, mına bir ana olaraq, qırım tatarı olaraq, Qırımda yüz bergen adise, vaqialarına nasıl qıymet keser ediñiz? Ebet, öyle bir şeyden başladıñız, ana olaraq. Bu kerçekten eñ belki de ağır, böyle eñ ağırğan noqtadır. Çünki bu azatlıqtan marum etilgen insanlarnıñ analarına, men bellesem, olarnıñ anaları eñ ağır vaziyettedir. Aslında qırımtatarı olaraq, kene de bu, men misal içün, bu bu künlerde başlandı ya da soñki yedi yıl içinde olıp yüz bergen şeyler dep de bellemeyim. Bu 300 yıl devamında olıp keçken tarihımıznıñ daa bir adisesidir. Yani tek tek biz bu künlerniñ şaatları olamız. Maye hanım, ya Nariman ağanen nasıl tanış oldıñız, cemiyetimizde onıñ roli aqqında ne ayta bilesiñiz? Ebet, böyle bir cemaat adamı olğan soñ ve üstüne çoq vazifeler alğan soñ, çoq leyhalarda ya da nasıl deyim, çoq areketlerde, medeniy, cemaat işlerinde özüni köstergen insan olaraq biz onı epimiz öyle tanıy edik, ya, böyle köre edik. Amma soñ men biz şahsen tanış oldıq, çünki Nariman bey çoq böyle edebiy konkurslarda, yarışlarda, mına balalar içün, misal içün, Köbelek konkursında, soñra böyle, böyle cemaat nasıldır tedbirlerde köründi ve onıñ içün biz Aqmescit pek balaban şeer degil ve olıp keçken episi areket, nasıl deyim, adiseler episi bizni bağlay bir yerge, bir yerge toplay ve bizler epimiz şu arekette bulunamız. Onıñ içün, ebet, böyle şahsen de tanış oldıq ve böyle yaqın tarihni alsaq, aprel ve mayıs ayında bizim edebiy tedbirlerde em de Nariman bey, em de Asan Ahtemov olğan ediler ve Nariman beyniñ da böyle bir fikirleri bar edi, belli adamlarnı şiir oqutmaq, yani böyle biz medeniy, nasıldır medeniyetni ileriletmek, halqımıznı böyle bu ceetten qoşmaq, böyle şeylerge qoşmaq bir fikirlerde olğan edi. Biz işte paylaşqan edik. Ya Aziz, Asan Ahtemovlarnen, olarnı tanıysıñızmı? Bu balalar aqqında ne ayta bilesiñiz? Şahsen Aziznen tanış degilmiz, amma Asannen tanışmız ve kene de aytam da, böyle bir ziyadesi bu edebiyatnen bağlı, bizim çıqışlarımıznen bağlı bir yerlerde körüşken, körüşe turamız, körüşe turamız edik. Ve bu, bu eki, bu eki tanığan insan da. Ğayet mına pozitiv deyler de, merametli ve içinden kelgen nurı, bu merametlilik, alicenaplıq, terbiyeleri, olarnı ep, ep, olar bu şeyler aqqında aytmamaq mümkün degil. Bugün bizim evlâtlarımız, malüm olğanı kibi, bir çoq azaplardan keçe. Ve mına qırımtatarlarnıñ milliy areketi daima öyle barışıq usullarnı qullana edi. Amma bugün bizler ekstremist, terrorist ve endi diversant oldıq. Ne içün böyle usullarnı qullanalar, bizlerden ne isteyler? Ne isteyler? Añlaşıla ki, bütünley öz maqsadımızdan vazgeçmekni, öz menligimizden, özgünligimizden, aqiqattan vazgeçmemizni isterler edi. Yani olarnıñ ğayesine bütünley uymaqnı isteyler. Bu, men aytqanım kibi, bu endi çoqqa sürgen bir tarihtır. Eger de biz Seyitoğlu Selimanlardan, Seyitoğlu Seydametlerden başlasaq ve soñra bütün bizim alimlerimiz, cemaat erbaplarımız, olarnıñ tarihı, işte, kimdir bunı ögrense, episi bu çobanzadeler, aqçoqraqlılar, Episi olar şu yoldan ketip ve cezasını öyle körgen ediler. Şu, şu bu boysunmamaqları içün, işte bu ğayelerge uymamaqları içün, özü-özü olğanları içün, bar olğanları içün, halqımız bar olğanı içün bu şeylerni köre işte, baş yazımız. Yani bundan epimiz keçmek kerekmiz. Yani Yekaterina zamandan başlap. Eyi, eyi, bu keçmek kerekmiz degil. Keçmege onı kimse istemez. Men de doğrusı aytsam, bu yol deñişmekni ister edim. Bu alqadan çıquvnı ister edim. Maya hanım, bugün mına endi yedi yıldan ziyade halqımız böyle şaraitlerde yaşay ve mına birinci sınıfqa ketken balalar, olar şimdi diger sistemada yaşaylar. İstesek, istemesek, olarğa mektep tesir ete. Biz nesillerni ğayıp etmezmi, etmeycekmizmi, nasıl siz tüşünesiñiz, ya da aileden aileler çalışmaq kerek? Baqıñız, böyle bir şey bar. Mına, şahsen bizler, bizim nesillerimiz sovet devrinde östi, sovet müitinde östi ve, ne aytayıq, bu bizge de tesir etti, daa Yaqınlarda biz tüşündik bu oktâbrönok, pioner, komsomol meselelerini. Bizler epimiz bulardan işte körip keçtik bu şeylerni. Eger de biz özümizniñ tarihımıznı ögretsek balalarğa, Qorantada endi başqa bir çaremiz, nasıl çaremiz bar? Şimdi internetler de bar, onı tek balalarğa köstermege, añlatmağa, vaqtında yetiştirmege kerek. Olar bu şeylerden marum qalmasalar, büs-bütün bu şimdiki vaziyetke uymasalar, yani men bellesem, bu, bu da vaqtıncadır. Ve bu vaqıt içinde olar qoranta tarafından bizler, bizim şahsiy, bizim mesüliyetimizdir bu. Bularnı becersek, biz ğayıp etmemiz, ebet, bu nesilni. Amma doğrusını aytsam, bu pek bir ağır, yani ağır da degil, Mürekkep şeydir. Pek mürekkep şeydir, kerçekten de pek mürekkep şeydir, çünki, bilesizmi, avdet yolunda, bilmeyim, belki men yañlışam, halqımız episi Vatanımızğa qaytmağa istedi ve biraz diger, diger duyğular olğan edi, amma şimdi em de alışqanlıqnı körmege mümkün, em de pervasız insanlarnı körmege mümkün ve böyleliknen böyle sualler olacaq. Mına. Mına içimiz bu künler içinde yana. Amma milletimiz arasında propagandist kanallarında çıqqanlar bar. Men bu insanlarnıñ adlarını bile aytmağa isteyim, bu Fatime Seydametova ve Sevilâ Memetova. Bu insanlar, böyle insanlarda mına namus, ahlâq, mına seniñ halqnıñ O qadar yıllar devamında sana facialar yapalar. Böyle kibi insanlar aqqında ne ayta bilesiñiz? Ne yapmaq kerekmiz bu aileniñ qaçıruvı ya da nasıl? Ya da emiyet bermemek kerekmi? Siziñ fikriñiz nasıl olur? Birinciden baqıñız, bir şey aytayım. Men özüm Qırımda östim. Men mıtlaq ideal bir insan degildirim, amma soñ-soñuna menim şimdi kim olğanımı özüñiz köresiñiz. Yani, etrafımda qırımtatarlar pek az edi. Amma kene de öyle oldı ki, şimdiki menim fikirim nasıl olğanını özüñiz bilesiñiz. Müittir, ola bile, müittir, amma Yolnı kene de nasıl o suv tapqan kibi, özüñ yolunı tapasıñ. Men belesem, yaşlarımıznıñ, umumen yaşlar, şimdi bu eki qız aqqında aytmağa istemeyim, soñ devam eterim. Yaşlarımızğa men kene de ümüt etem, ümüt, ümütten kesilmeyim, olar er bir mahsulnıñ pişkinleşmek vaqtı kerek. Yani yaşlar kerek Kene de aytam da, kerek bir müit, müit ta degil, kerek bir fikirnen qayta-qayta bunı tekrarlasaq ya da bir böyle kerek işler alıp barsaq, olar bu kerek kerçek kerçek yolunı, kerek yolunı olar taparlar. Bu böyle insanlar, bu propaganda tarafını tutqan insanlar. Şimdi ayıplamaq demege, İsteseñiz ayıplañız, olar belki de onıñ emiyetine barmazlar, farqına barmazlar. Böyle şey bar. Olar öyle ola bile, bir vaqıtta añlamazlar. Daa ne ola bile, böyle insanlarnıñ özümizniñ faydamızğa işleteyik de. Baqıñız, Böyle, men bu şeyni tüşüngen edim. Böyle meydançıqlar o bir taraftaki insanlarnıñ özüniñ fikirini beyan ettirmege bir usuldır. O da arhivler olıp kete. Olarnı da soñ işletmege kerek olur, mümkün olur dep belleyim. Men, ebet, yazıqtır böyle insanlar peyda olğanı. Ebet, bu bizni yaqa. Amma böyle insanlarnıñ asıl da çıqmaması, o da mümkün de, ihtimal. Çünki bu, bizler halqmız, Halqımızda çeşit türlü insanlar olması ihtimal. Mayye hanım, ya siz, siz de mına çalışa ediñiz ve bir çoq şeylernen razı olmayıp işten çıqa ediñiz. Yani ne içün? Yani öyle qaviy printsipleriñiz? Şahsiy men aqqında laf etmege, doğrusını aytsam, men bilmeyim. Printsiplerim, bu şeyni taşlayıq. Men, ebet, men razı olmağanım kerçek. Men bu sistemanen asıl da çalışıp olamağanını añlayım. İşte onen bitireyik. Mayye hanım, siz mına içtimaiy ağlarnıñ faal iştirakçilerinden biri olasıñız ve Yoq, şimdi degil. Nu, şimdi belkim degil, amma fikirlerni ep bir bildiresiñiz. Şimdi birdemlikni duyasıñızmı? Nasıl seviyede birdemlikimiz mına olğan vaziyette? Halqımız öyle birleştimi? Nasıl siz tüşünesiñiz? Fikirlernen, aqıllarnen nasıl Men bir tüşünesiñiz? kere aytqan edim, siz Siznen bir subet olğanımızda, aqlıñızda olsa, Göñül göñülden ğaliba yayında, bizim halqımız, yazıq ki, mecburdır da böyle ya da böyle olıp çıqamı, bizim halqımız çoqusı böyle bir qıyın vaziyette birleşte, birleşe. Şu qıyın vaziyetler bizni birleştire. Böyle bir şey, ne deyim. Şimdi epimiz yanamız. Şimdi epimiz telâştamız. Amma bu vaziyet bizni birleştirdi. Bir fikirde, bir qasevette ve biz mına bu şey, bu alda ne yapacağımıznı tüşüngende, epimiz bir şeyge, bir fikirge kelemiz, yani fikirdeşlik, yardım bir-birimizge, destek, bu fikirdeşligimizni bildirmege, köstermege kerek eken. Çünki bu alğa tüşken qorantalar, olar çoqlar. Olar bu künlerde peyda olmadı, ondan evel de böyle qorantalar bar edi. Bu qorantalarğa, ebet, bizler bu qabaatlavlarğa iç de inanmağanımıznı, ebet, bildirmege kerekmiz. Em de o tabiy bir, tabiy bir şey. Bizler mında epimiz, ebet, öyle bir oyuncaq kibimiz. Er şey ola bile. Ve bu vaziyette daa da ziyade bekim birleşmek kerekmiz. Men aytmayım, bu belki de böyle açıq-açıqtan körünedir. Şimdi bir yerde toplaşıp bu bir birdemlikni köstermege qıyındır. Çeşit, şimdi daa bu, bu lokdaunlar peyda ola edi, bir şeyler, şimdi bu böyle vaziyet daa bar. Toplaşma pek qıyın olurdır. Amma kene de, belki de nazarnen, belki de areketnen, belki de bir-birini yoqlavnen, belki de bir söznen bu fikirdeşlikni köstersek, bu men, men belesem, şimdi bizge, şimdi qısqadan aytılsa, elimizden kelgenini yapmaq. Elimizden kelgeni çoq olmasa da, şu elimizden kelgenini. Er kim duya, er kim qaraman degildir. Amma halqımız qaraman bir halqtır. Men onı kene de kördim. Aqşam çıqqan adamlarnı, Frankoğa çıqqan adamlarnı aldılar, qapattılar, bir qaç saat tuttılar. Bir qaç künden olar kene de çıqtılar. Kene de özüniñ fikirini köstermege, qol tutuvını köstermege kene de çıqtılar. Yaş olsun, esli adam olsun, kene de çıqtılar. Bu havflı bir vaziyette kene de olar çıqalar. Bu qaramanlıqtır, men belesem. Ve kimniñ elinden ne kelse, belki büyük bir işler degil, elinden kelgenini yapmaq kerek. Bu birligini köstermege, bu qol tutuvını köstermege, beyan etmege kerektir. Maye hanım, ya bu ailelerniñ, mına, Asannıñ, Azizniñ, Nariman ağamıznıñ ve diger ailelerine ne aytmağa ister ediñiz, göñlüñizde ne bar, nasıl tilekleriñiz olur? Birinciden, olarğa Alla olarğa yardımcı olsun. Men kene de aytam, kimse, ebet, bu qabaatlavğa inanmay. Böyle, nasıl deyim, aqılda olğan insanlar, esi yerinde olğan insanlar. Bizler olarğa qol tutamız ve inşalla olar öz oğullarınen, öz hocalarınen, babalarınen, ağa-qardaşlarınen yaqın arada körüşmeklerini olarğa nasip etemiz. İşte, soraymız, Alladan nasip etmekni Alladan soraymız, işte, tileymiz. Çoq sağ oluñız, Maye hanım, sağ oluñız bizlernen bağlanğanıñız içün, bizge öyle destek sözlerini aytqanıñız içün biz sizge can yürekten minnetdarmız. Çoq sağ oluñız, Maye hanım. Sayğılı teleseyircilerimiz, bizlernen canlı bağımızda şaire Mayye Safet olğan edi ve asılında bütün vatandaşlarımızğa şunı hatırlatmaq isteyim, bizim Viberlerimiz bar, Skype çalışa. Eger destek sözlerini aytmağa isteseñiz, eger çıqışta bulunmağa isteseñiz, yazıñız, mesaclar yazıñız, mektüpler yazıñız, bütün bu mektüplerni biz oqurıq, çünki tek beraberlikte birdemligimizni saqlap, bir-birimizge destek olıp, biz böyle bu ağır vaziyette çıqarıq. Şunıñ içün utanmañız, yazıñız, er kesge emiyet ayırarıq. Ve tneun deputatlar, deputatlardan biri Ahtem Çiygoz bu meseleni Yuqarı Radada köterdi. Şimdi keliñiz, onıñ çıqışını seyir eteyik, soñra devam eterik. Nariman Celâl zaraz SİZO na spetsbloki. İ znaєте, оця банда Аксьонова під прикриттям Путіна зараз починає нову хвилю боротьби проти кримськотатарського народу по етнічному признаку. Ми маємо сьогодні ознаки того, що всі кримські татари зараз будуть звинувачуватись як народ, як народ, який вони вважають народ терористом. Тому наш, наш обов'язок зараз такі механізми запроводити, щоб не дати можливості почати этой банді сводить счеты з кримськими татарами. Кримська платформа 20, зараз не вийшла з єдиною такою заявою проти дій окупанта в Криму. Так давайте ми будемо робити такі кроки, які будуть е, е, винуждати, винуждати цих наших учасників Кримської платформи приймати більш рішучі дії проти окупанта. Дякую. Halq deputatı Yelizaveta Yesko da çıqıştan bulundı, Qırımda yüz bergen adise-vaqialarnı izaatladı. Keliñiz, onıñ çıqışını seyir eteyik, soñra yayınımıznı devam eterik. Затримання Нарімала Джеляла це політичне переслідування та ще за етнічною ознакою. Адже всі знають, що він гідний кримський татарин, українець, який є символом опору окупації Криму. І я вважаю, що окрім такої постанови, ми повинні також зробити все, щоб наші правоохоронні органи СБУ, а також РНБО ідентифікували тих, хто замішаний в тому, щоб переслідувати та затримувати Нарімана, таких як Наріман. І ми мусимо запровадити санкції проти таких людей. Є акт Магнітського, наприклад, в різних країнах. У нас повинен бути свій акт, і це може бути акт Нарімана Джеляла. Elbette ki, Ukrainada bir çoq bugünki yüz bergen, Qırımda yüz bergen adise vaqialarğa Ukraina ükümeti daa çoq qarşılığını bildirmek kerek ve mında olğan faaller çalışalar ve Tış işler naziri Dmitriy Kuleba tarafından da çıqışı bar, keliñiz seyir eteyik. Такі емоційні дії Росії підтверджують моральну поразку Москви. А кількість учасників Кримської платформи поразку її дипломатії. Уперше у нас є реальний механізм, який веде до деокупації півострова. Учасники платформи ухвалили декларацію, в якій зафіксували не лише тверду позицію щодо невизнання спроби анексії Криму, але готовність разом з Україною займатися його деокупацією, у тому числі шляхом посилення санкційного тиску на Росію. Sayğılı teleseyircilerimiz, yayınımıznı yekünleymiz ve şunı hatırlatam, Qırımda yüz bergen adise-vaqialar iç bir qırımtatarnı pervasız qaldırmadı. Şunıñ içün keliñiz, daa çoq birlik olayıq ve bugün bizde bir çoq aileler bar, olarğa qol tutayıq ve bu ailelerni, olar o qadar çoq ki, olarğa pervasız qalmayıq ve, elbette ki, bizim gençlerimiz, bu Asan Ahtemov, Aziz Ahtemov ve Nariman ağa Celâl. Nariman ağa Celâlnıñ dört evlâdı bar. Azizniñ. Babasınıñ bir evlâdı bar ve Asannıñ eki evlâdı bar. Bu bütün balalar, olar bizim balalarımız. Şunıñ içün pervasız, lâqayt qalmayıq. Bütünley halqımıznen birleşip bu ailelerge destekni köstereyik, ellerin elinden kelgenini kelgenini yapayıq ve olarnı bugünki künde boş qaldırmayıq, aytmayıq ki, men mında mına bir şey yapmayım, meni tiymeler. Asıl da milletimiz arasında böyle laflar olmasın. Böyle birligimizni saqlap, pervasız olmayıp, biz bu ağır künlerden ille keçerik. Men bu yayınımını, yayınnı, yayını yekünleyim. Yayınımıznı ise meslekdeşlerim devam etecek. Birligimizni saqlayıq ve biz ile oluñız.